Tapos, i-active release ko na lang siya. Ito. Para kahit pa paano yung muscles. Ay, merong Tuloy. May ano ka dito. May tot band. Ito po. Para siyang string cheese. Diba? Umaabot siya hanggang dito. And medyo malalim. Okay. Tapos sa kabila, check natin. Ito, bihira ito. Ayun, meron dito. Ramdam? Konti. Konti. Ayan. Yun. Ramdam ko yung Diba? Para siyang ano, no? Nut? Kan nagkiklik, oh. Opo. O parang nut. Mas meron yung left. Ito. Meron. Yun. Meron dito. Nag-ano siya. I-active release ko na lang. Ano yung mga ganun? Nodules? Tot band. So, yung nodules kasi bilog na maliliit. Tot band is isang haba siya. So, yung mga muscle fibers mo, nagnanat sila, nagbubuhol-buhol. Nagbuhol-buhol sila. Normally, hindi dapat ganon. Opo, kaya ito, pero siya, pabalik-balik siya. Lalo kasi halimbawa pag pabalik-balik kasi injured siya. Kasi ginagalaw natin si muscle. Oo. So pagka later on, smooth na lang yan. Ito, this one still a bit tight. Ito yung nag-work kapag nagla-laterals ka. Siya yung nag-hold sa'yo. Ito, a bit tight. Tapos, ito, may onting spasm dito. Siya kasi nagre-receive ng impact kapag landing. No? Okay. Ito, okay naman na to yung sa gitna. Try nga natin yung contraction. 1, 2, 3, tigasan. Relax. Squeeze. Relax. And squeeze. Better. Yeah. Better. Good. On the other side. Yeah. Still a bit tight. Ito. Ano talaga to? Band po kasi siya. Hindi siya purely muscle. Kaya matagal-tagal bago talaga siya nagiging flexible. Halo siya eh. A bit may spasm dito. Gawa ng ating landing exercises. Tsaka jumps. Pero this one is good. Okay. 1, 2, 3. Squeeze. And relax. Squeeze. And relax. Squeeze. Very good. Ayan. Okay. Ayan. I need more activation dito. So, later on, may dadagdag ako for your exercises. Ha? Pero dito na yung sa bed. Okay? Mag-ano muna tayo. Kasi mahigpit siya. Tapos dito. Okay. Dito medyo sa may ilalim. Ito. Okay. Other side. Masakit lang. Higpit. Okay lang. Kaya. So, hindi siya masakit na yun. Pero nasasanay na ako. Opo. Usually naman kapag ano talaga, kapag first time o kaya medyo sensitive talaga yung area, masakit talaga siya. Okay? Okay lang? Okay. Okay. 5 minutes. Tapos, ano natin, active release natin later on. Okay? Okay. Balik ako ha. Okay, good. Push. Last 4. Push. Ayun. Push. Last 2. Push. One more. Push. Yun. Okay. Oh. Ramdam, no? Dito tayo sa kabila. Teka, tignan ko muna ha. Stretch ko lang. Meron dito. Okay. Release ko muna.
to push my hand pataas. Push. 1. Good. Sige. Push. Yun. Push. Good. Push. Okay. Push. 4 more. Push. Good. Last 3. Push. Last 2. 1 more. And relax. Okay. Tapos kabit ko lang ulit sa legs ha. Wait. Baha. Ay, punasan ako. Ay, na-release ko. Po? Na-release. Ay, ako. Palitan ko ng cup. Try to bend your left knee. Bend your left knee. Bend slowly, slowly, slowly. Yan. Good. Tapos, ibalik sa derecho. Good. Give me 7 reps. Ang ganda. Yan. 1. Ramdam dun sa cup. Okay. 2. Very good. Sige, tuloy lang ha. 3. Very good. 4. Good. 5. Last 2. 6. 1 more. 7. Very good. Okay. Other side. Dahan-dahan muna yung first. Other side. Bend your right knee. 1. Good. Tuloy. And 2. Very good. 3. Very good. 4. 5. Last 2. 6. 7. Relax. Good job. 1. Good. Basta ipit ko lang siya, hindi kailangan pigain. Yes. 2. Good. 3. Okay. 4. 5. 6. 7. 8. 9. Isa pa. 10. Rest. Good. Binagsak. It's okay. Ayan. Rest a bit, tapos 1 more set. Okay? Before tayo mag-proceed sa gym. Okay. Squeeze. And up. 1. Good. 2. Very good. 3. Good. 4. Good. 5. Good. Okay. Sakit sa tiyan. Damdam din na. 5 more. Kailangan. Okay. 6. 7. 8. Last 2. Last 1. Good job. Nice. Alalay lang sa gilid ha. And 1, 2, 3. Start with your left. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Rest. Very good. The left. 1. Good. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Rest. Good job. Nice.
Wala kalalayon. Wala na. May nilagay lang ako parang kalso para just in case mag-wobble siya. Okay? One more set sa left. Left and start. 1, 2, good. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Good. Sakit sa kanan. Masakit eh. Oo. Kasi yung sa una, wala masyadong challenge mo at sa quads. Ngayon, si quads nag-work sa kabila, si hamstring sa kabila. Sabay sila. Hamstring dito. Yes. Okay. And other side. Lift. Okay. Sige. 1. Good. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Very good. Nice one. Okay. One more set. 1. Second set. 2, 3, 4, 5, 6. Oops. Oops. Ayan na. Okay lang yan. Okay lang. Nakikita ko mas nag-wobble ka rin dito. 4 more. Lift muna. Position muna. Okay. Lift. 7. 8. Yun. Better. 9. 10. Pwede diretso yun? Rest. Po? Pwede diretso yun? Sige. 12. 13. 14, 15, 16, 17, tatlo na lang, 18, 19, one more, 4, okay, good job. Rest a bit, 2 minutes, 2, 1, and start. Oo, pinasan na natin yan. 1, good. 2, very good. 3, good. 4, good. 5, 6. Tama yun? Magpasok ako dapat? Okay lang po. Or dapat nakadiretso? Hindi naman, okay lang din para maganda yung impact sa tuhod. Kasi, Okay lang yan. 7, 8, good. 9, 10. Rest. One more set. Okay. Good. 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 5, 6, 7, 8, 9. Last one. Good job. Nice. Nice. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Good. ilang set? 2 sets each side. Good. 1, 2. Very good. 3. Good job. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Good job. Parang biyat
yata kaya kung tinaasan siya. Yes. Munti ako. Good. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Rest, and then one more set. 1. Tama ba? Apa. 2. Pantay? Apa. Yes. 3. Tsaka mabilis na mag-react sila. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Good job. Nice. Good. Good. One, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pahinga. Good. Simple na, di ba? Kaya lang parang natakot ako kasi parang sumabit ng konti kanina. No? Oo, may tumunog eh. Okay? Pero tingin ko kaya pa. Yes. Next set. 1, 2, 3. Hindi kailangan nakabel pagbaba. Di naman. Nagbe-bed pa rin naman kasi Okay lang, siya okay lang abot. yun. Hindi kailangan mababa ng mababa. Nung umus 4. pinusok mababa. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Good job. Set pa. Last one. Set pa. Tapos si left, same pero walang Okay. stick. Okay. One more set. 10 ulit. 1, 2, 3, 4. Good. 5. Kailang yan. 6. Hindi pa. 7. 8. Dalawa na lang. 9. Last one. Tapos pahinga muna ulit. 10. Okay. Good job. 1, 2. Mas maganda na. 3, 4, 5, 6. Good. 7, 8, 9, 10. One set down. 2 to go. Tatlo ba? I-progress na natin. Mas maganda na eh. Okay, careful. Ulit. Ayun na. Ayun na, napagod na. O, sapin mo siya. Umangat ka. 1,
2, 3, 4. Good. 5, 6. Nice hold. 7. Lapit na. Konti na lang. Kaya yan, kaya. 8. Huwag madaliin, huwag madaliin. 9. Good. Konti na lang. Konti na lang. Konti na lang. Para bawi. Kasi sa Wednesday pa tayo ulit. Oo nga. Holiday ng Friday and Monday. Okay. Last set. 1. Huwag madaliin. 2. Kuha pang buwelo. 3. Buwelo. Good. Buwelo. 4. Good. Onti na lang. Halfway. Onti na lang. 5. 5 more. 6. Good. 7. Okay. Ang bigat. Iaangat yan. Iaangat. Good. 9. Isa na lang. Isa na lang. And good job. Back. Lang yan. Bueno. Yun. Kailangan talaga, ito ang mag-i-initiate ng talon mo paharap. Ilagay sa likod. Yan. 2. So, ang nag-initiate ay itong left. Hindi po. Siya ang mag-receive tapos initiate ni right paharap. Yung right ang tatapon. Yes. Hindi siya tinutulak ng left. Hindi. Good. Yun. 3. 4. Very good. Tama din. 5. Very good. Yung pagputak sa left, okay lang din. 6. Good. Bend, okay na. Apo. 7. Nice. 8. Good. Wala masakit sa shin? Wala. Okay, good. 9. Last one. 2 sets tayo. Good job. Nice. Another set. Receive. And 1. Good. Higher pa ba yung pag-forward? Hindi naman po. Power pa. More of power. Mas ganun bigla? Yes. Opo. Ibuelo talaga siya from behind. Yun. 1. 2. Good. 3. Good. 4. Good. 5. 6. 7. Siguro ano po, medyo tagalan nyo pa yung stop kay left para magkaroon ng power pa right. Well, yun. Okay. Last 2. Yun. Okay, last 1. Subukan din natin to kay left, ha? Bueno. Okay. And exhale. Dagan naman sa mga. Yan. May stretch. Yes. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Isa pa.